Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Asda Channel. Sekarang Asda Channel mau rilis bagaimana produksi door closer PT Dongkwa. Ini berawal dari proses die casting, dilebur dengan 90 derajat, yang die casting dengan cetakan. Die casting berapa ton ini teh? 350 dengan operator Unui Sukarna. Proses pencetakan tidak lupa dengan efek yang sangat kencang. Tambah gula. Bantu dengan operator Dadan Sukmara. Ini hasil cetakannya, guys. Di entep senok. Oke. Dengan menggunakan tangan robot. Ambil hasil cetakan. Mangga Dadang Sumara pangnakolkeun heula. Dadang Sumara ieu teh. Dan sisa-sisa pergerakan dibuang. Oke, sementara proses die casting. Proses die casting, mari kita rilis. Proses berikutnya adalah bluesing, penghalusan area bluesing. Setelah dari die casting masuk ke sandpaper, ada spanduk. Suwana ini senior dari Dongkwa, sudah hampir 21 tahun di Dongkwa. Jadi operator terus. Dan ini brushing, penghalusan. Supaya jadi halus dan lemah. Biar nanti nempel di cat paintingnya supaya nempel. Asep, ini operator Asep yang selalu tersenyum. Senyum itu ibadah, Asep. Maka Anda akan terus banyak pahala karena selalu tersenyum. Safety juga pakai blower. Di dalamnya ada blower. Di dalam juga ada blower. Biar tidak kena kemana-mana debu-debu intannya dan paru-paru. Dibuang dan disimpan di dalam box filter. Oke. Ini hasil yang sudah
brushing. Di sini tempat pengembangan kreativitas nomor 1 di dunia. CNC Hasanuddin, operator CNC Pinon Gear. Ada Gugun K-pop, ini artis Korea. Granny Arif BF, Raja BF sedunia. Suret. Ya, supervisor benguk. Si Raja Liwat dan si Raja Bokep. Oke guys, dari brushing kita masuk ke proses berikutnya, framing tapping. Iya tuh jalan. Kenapa? Proses framing tapping kontrol pump. Yang pengenara ini, oke, mengharap setelah mesin jantung, framing tapping masuk ke proses apa ini? Kalau cinta, framing tapping buat piston lubang besar. Kalau yang tadi lubang kecil, sekarang lubang besar. Oh, timernya ini terlalu lama. Ini ada operatornya dari WNA, warga negara asing. Ini hasil Coba lihat dulu, ini dari warga negara asing ini. WNA, operator yang kawakan. Dan ini hasilnya. Setelah dari proses framing tapping, kita masuk ke ada security. Ya apa, Bapak? Ada apa, Pak? Siap. Proses assembly. Streaming YouTube. Ada supervisor, ini Herang. Ini juga Herang. Kenapa banyak yang Herang ini di sini? Oke. Oke, pulpen. Assembling proses. Ayah. Yang panggil aku apa sih? Ayah silakan SMP ya.
Alam Sukmara. Proses body cap. Air tes Apple. Air tes auto, air tes. Pencet yang hijau tombol auto air test. Lihat kebocoran. Ini bocor tuh. Ini on. Kawan, ada bocor. Wih, nggak santap. Ini auto. Kalau di gini auto. Kalau ini manual, kita auto. Udah bocor, coba. Kita lihat gelembung-gelembung cinta. Wah, bocor sekali. Bocor. Ini bocor, guys. Mantap, mantap, mantap. Itu tidak boleh berarti Angie. Ah, ini bagus, yeay. Tidak ada kebocoran. Oke, terima kasih Bang Epul. Assembly area. Dari assembly kita menuju oiling speed. Operator oiling Mamandur Rahman, pensiun dari sepak bola. Itu ngarangan kita oiling teh ke bawahnya. Oiling tis. Naon make direkam segala. Kan ke Pangandaran tis. Kedeung deui. Auto oiling. Asli atuh. Tahun baru, tahun harap. Yang memang kena HP anyar gitu. Ait, ya geus lila. Karapal orang buka HP anyar. Ini loba HP mah tuh, Tis. Wah, hebat. Ada yang ngebeleduk di bos. Itu ngebeleduk mah eta baterai.
speed test. Ya, gitu, Pak. Cara kerjanya cuma gini aja. Ini garis Ya, untuk apa? Batas. Ini mentoknya batas. Oh, siap. Garis. Nomor 1. Oke. Suruh diam dulu. Siap. Nomor 1 cek. Sampai nomor 2. Duanya harus diam dulu. Stop. So. Nah, gerakannya gerakan Korea, Pak. Cepat, lambat, cepat. Nomor 1. Lambat. Sini 1, Pak. Ini Oke. 2. Buka nomor 1. Sip. Gerakan standar Korea, Pak. Ya, dengan Bapak Hendrik yang sudah puluhan tahun di Dongkuang. Ini operator Yana Mariana yang hilang kemarin. Jangan ya Bang, di Yayan Winati. Kela, dia rada aneh ya. Ini lagi ngerjain apa nih? Ini di Dongkuang kok masih ada ini? Manusia zaman dahulu kala? Benar. Dari semenjak dia datang ke sini belum cager-cager. Aduh, Cager-cager kan. dek cager kumaha atuh kala kaki wae ngopi. Siap, aya gulana ge tos meser ya mah. Asli. Oiling speed test. Ya, terima kasih. Oiling speed test. Barang dibawa ke painting. Proses pengecetan. Painting. Oke, kita lihat barang-barang yang tadi dari awal decasting. Sekarang menuju painting, pengecetan. Oke, guys. Cuci. Bersihan dulu supaya oli-oli yang tadi hilang. Pangandaran. Pasti pengendara. Masukin ke ME. Ini ada amut, lain semut amut. Direndam dulu di ME yang kualitasnya lebih daripada Rinso dan dipanaskan ME-nya supaya oli-oli yang ada nempel di door closer body tadi hilang. Dibilas. Ada coki sumperna. Lalu biar nempel setnya ke body dimasukkan direndam sekian detik ke apa ini namanya? Jingkos. Kayak air asam jingkos. Tamet, bukan jingkos atau ini mah. Naon itu teh? Kromet. Kromet. Nah, kromet salah. Kalau jingkos itu buat besi. Kromet itu buat aluminium. Kromet ya. Kemana ya, Bos? Semprotan. Ya. Direndam sekian detik, kurang dari berapa menit. Dibilas, disemprot. Lalu dituluskan sebentar. Digantungin. Masuk open dulu sebelum dipainting. Yang bawah masuk open pemanasan, pengeringan. Yang atas yang sudah dipainting. Setelah muter jauh, itu yang tadi diiriskan, digantungin. Setelah muter jauh tadi yang sudah dikeringin, disemprot supaya tidak ada debu-debu. Masuk. Ini area pengecetan, painting. Ada godek, pepet godek.
hasil cat di bawahnya digantungkan garing. Dan ini senior painting, leader dari painting Unyil Sukmara. Sementara dari painting hasil painting turun. Ini adalah hasil paintingnya. Sangat mantap sekali. Dan setelah dipainting, simpan 24 jam. Hari berikutnya langsung kita masuk ke packing. Area packing. Ada leader Bapak Agus. Proses packing barang yang tadi dipainting yang disimpan selama 24 jam. Ada proses pengecekan quality kontrolnya di sini apabila ada yang bocor ataupun ada cat yang jelek seperti hal seperti ini. Paintingnya jelek, dipisah dulu. Itu yang bocor dipisah dulu, di repair nanti. Dan di stiker bukan striker ya. Area painting dan nanti dimasukkan ke dalam peti, bukan peti mati. Setelah ini box ditutup dan disimpan di siap ekspor. Sebelum dipacking, bagian quality control mengambil sampel. Untuk dites di pintu otomatis. Sekitar 100.000 gerakan buka tutup dengan garansi 10 tahun. Oke, terima kasih. Sekian dari Kang Asda. Mudah-mudahan banyak guna dan manfaatnya. Sekian produksi door closer PT Dongkwang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.